Jáne bir márte assalawma áleykum. Miyrimli qollar kanalı aǵzaları, mine biz kúnime aytıp júrgen edik. Keldik mine, Dáwran inimiz. Assalawma áleykum, Dáwran. Al, toylar. Taza video ǵoy, hámme. Taza video. Toylar qutlı bolsın. Hám de bul jerde jáne bir inimiz bar eken, xalıq ushın degen eken, Dáwrannıń shákirti bar eken. Al, doslar, videonı kórip barıń, biz aytılǵan mánzilge keldik házir ishte. Bul jerde ne bolıp atırıptı, qanday zat bolıp atırıptı, ne boladı házir sizlerge hámmesin kórip barasızlar. Búgin Dáwran inimizdiń final toyı, jay toyı qalay bolatının házir sizlerge barlıǵın kórsetemiz. Sonday, sonıń menen birgelikte, men menen birgelikte mine Kámil insanlar degen bloger jigitlerimiz kelip otırıptı, ózimizdiń jigerlerimiz. Sonday, qáne, Ilham aǵa? Assalawma áleykum, Miyrimli qollar kanalınıń aǵzaları. Mine, Dáwranımızdıń proektine keldik. Búgin final kúni. Oń bola bersin jaylar. Sol Dáwrannıń podpischiklerine Alla razı bolsın. Xalıqtıń arqasında salınǵan jay. Bárshesi qutlı bolsın. Assalawma áleykum, Miyrimli qollar kanalınıń áziz obunachilari. Qandaysız, yaxshimisiz, tan joningiz sog'mi? Áziz obunachilar, aǵalarım kechigip keldi. 29da kelip turadigan adamlar kechigip keldi. Hámme tarqap qoyǵannan keyin keldi. Báribir kelganiga ham rahmat. Paxtamız hissasi katta bu uyda ham. Bir boshida kelganmiz, oxirida, lekin oxirida keldi yana. Aǵalar, qonaq jaylarǵa baramız. Eger netaman dese, bunlardı jaylastırıp kelemen degenshe, sizler aynaqlarǵa kórsetip kelemen degenshe. Awa, bir endi úydi kórsetemiz endi, obzor boladı házir. Obzor etip qaytıńlar da, men shuncha Instagram blogerlarına nege jaylastırıp qaytaman. Boldı, boldı. Birinshi, doslar, júriń, úydi obzor qılamız. Tura bersin. Jámlesip bolayıqshı. Salam, salam. Oń bola bersin toylarıńız. Turayıq onda, doslar. Qarań, biz kelgen waqtımızda sırtlar istelingen joq edi. Biz kelgen waqtımızda sırtların boslap islegen, ha? O, zor bolǵan eken sol. Молодец, jaqsı eken. Júriń onda. Ishine. Apam bar ma úyde, apam? O, Tilepbergen. Klasım balaları keldi me, Tilepbergen? Qalay, densawlıqlarıń jaqsı ma? Jaqsı, Tilepbergen. Apajan, qalaysız? Densawlıqlar jaqsı ma? Amansız ba? Ya, keldik oń basında. Kele qoydıń ba? Kúnime aytıp turıp edik. Sol ǵoy. Olardı, mına, aylanıp keldi mınalar. Boladı. Gúl ákep alıp keldi, aytpaqshı. Awa. Súnnet toyı ǵoy. Súnnet hám qılıp jiberdi ǵoy. Solay ma? Молодец. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Qalaysız? Qalaysız? Oń bola bersin, apa. Mine, doslar, kórgenińizdey, ájayıp. Aldınan bir kelgen edik ǵoy. Ústinesin bir kóz quwanarlıday, jaqsı eken bári, zor eken. Ájayıp bolǵan eken. Apamız endi quwanıp, endi Quday qálese bir мощный, endi bul jerge tek arqayın tek jasay beredi ekensiz. Quday qálese. Júriń. Bul jaqta ne bolıp atır? Bul jaqta awqat pisirip atır ma, qazandap atır, suw otqan eken. Áleykum assalam. Mırza, qalaysızlar? Mıyaqta kameraǵa túspeytin apalarımız bar. Solay ma? Yaqshı, yaqshı, onda. He? Aǵalar, assalawma áleykum. Al, toylar oń bolsın, aǵalar. Góshtiń ústin bastırıp qoyıp edim, shań túspesin dep. Ya, basqa bir ne bereseń be ústine? Ya, házir birge barıp berermen da. Qayaqqa, qayaqqa, kim? Qoy, mına. Ákele qoysın, sóytip qoysın. Miyrimli qollar. Awa. Miyrimli qollar Shımbay degen bolmasa. Shımbaystannan. Al, doslar, onda biz házir qonaq jayǵa qaray baradı ekenbiz sol. Ishti kórdińizler, ájayıp qılıp, sırtların мощный qılıp islegen eken. Endi bilmedim. Basqa ne qılıw kerek? Hámme zat islengen, tayar. Dáwranımızǵa toylar oń bolsın deymiz, ne deymiz? Aw. Birge júremiz házir. Ayttım bárin. Ushaqta hámmesi. Soyaqtan Marat. Xalıq kóbeygen jerde tazalıq boladı. Ey, soyaqtan mazı boladı. Awa, blogerlerdiń bári bir jer. Boldı, boldı, gáp joq. Sponsorlarǵa bir úyini, nesin, blogerlerge bir úyini. Endi sonday etip ózi Dáwrannan kelistirdi. Bir oylaǵanı basqa. Boladı, oń bolsın, apa, zor boladı. Boladı, главное, oń bolsın. Awa, eplep shıqtıq áytewir, balalar, mine sizlerdiń kómegińizde. Alla razı bolsın. Kóp raxmet. Hámmeńiz sol blogerler birew-birewińizge járdem berseńiz bar ǵo, tawdı qoparasız. Hámmeńiz awızbirshilik bolıwıńız, bolǵanıńız jaqsı. Mına sonıń ushın blogerdiń hámmesin bir jerge jıynap atır. Doslar, ana poldı bergen, ana Baxtiyar aǵamızdıń papa-mamaları kelip ketken eken. Endi negizi hámmemiz... Otırıptı. Otırıptı ma? Biz negizi hámmemiz birge kele qoyayıq dep edik, olar basqa jaqtan shıqtı, biz de basqa jaqtan shıqtıq degendey. Натёжный потолок islep bergen aǵalarımızǵa telefonnan zvonok etip, telefonda túse almay atırman, telefonın kótermey atır degendey. Al, Aydosqa aytıp edik, Saparbayǵa aytıń dep. Olar sál keyinirek keletin shıǵar. Boladı ǵo, главный, aldın qanday edi, házir qanday boldı, главный, apamnıń quwanıshın aytpaysań ba? Awa. Kúlip júr ǵo toydan, endi ne kerek deymen de. Mine, Kámil insanlar kanalı aǵzaları, kórip atırsızlar, úydi obzor qıldıq, ishke kirip aylanıp shıqtıq. Úy Raxmet, Alla razı bolsın. Bárshe-bárshe podpischiklerge Alla razı bolsın. Basımız jerge tiygenshe tázimdemiz. Áytewir, sol blogerlerdiń arqasında, usınday sizlerdiń podpischiklerdiń arqasında usınday jaylar qad tiklep atır. Raxmet. Ne niyette sol saqawat qılǵan bolsańız, raxmet sizlerge. Sol niyetlerińizge jetkeysiz. Ónip óskeysiz. Kásibińizden kamal tapqaysız. Sol bala-shaǵańızdıń basında aman-saw júrgeysizler. Hámme podpischiklerge, pútkil dúnya júzi boyınsha járdem qılǵanlardıń bárine, hár bir kanaldıń podpischiklerine, bárine raxmet, Alla razı bolsın. Sonday, doslar, kóz tiymesin, hámmede настроение bar, hámme pozitivный настроениede. Házir bizde qonaq jayǵa barǵannan keyin obzor boladı. Bizden basqa da bloger balalar otırǵan eken. Házir baramız sol jaqqa. Áwelem assalawma áleykum, mine, Dáwran inimizdiń proektine keldik. Eki kanalǵa da assalawma áleykum. Mine, мощный qılıp salıp alǵan eken, jay pitirip. Finalı ózine oń bolsın. Bizler hám, Quda qálese, aq júzli, abıroylı bolıp, sóytip bir sizlerdiń qálewlerińiz benen, qollap-quwatlawlarıńız benen sóytip pitirip alsaq, Quda qálese. Doslar, bul gápim menen Rinat dosımız ne demekshi? Quday qálese, mine, Shımbayda bizler hám salıp atırmız ǵo. Mine, artımızda kórip turǵanıńızday. Tap usınday bir imarat qaqaytamız, Quday qálese. Tez arada. Mine, Ramazan ayı kiyatırıptı. Hámmeńizge Ramazan ayı múbárek bolsın. Sol. Ázizler, mine, kórip atqanıńızday, hámme quwanıshta, sol járdemdi ayamaw kerek, Quda qálese, bir kem támiyinlengenlerge usınday úylerdi salıp berip, xalıqtıń xızmetinde bola bereyik. So, assalawma áleykum, so, eki kanalǵa da. So, mine, Dáwran dosımızdıń nesine keldik, imaratına. So, raxmet, zor eken bári. Quda qálese, bizlerden qollap-quwatlap turıń, Quda qálese. Áne, jáne bir izimizden qonaqlar kiyatır, aǵamız kiyatır. Aǵajan, qalaysız? Kóp keldińler me? Awa, keldik. Al, oń bolsın ózińizge. Al. Al, toylar bolsa, qayerde kórsek, sol jaqsılıq ústinde birigeyik, jaqsılıq ústinde kórsek, toylarda kórsek, tapqan-tutqanımızǵa Allah bereket bersin, inshaallah. Usı videonı kórip atqanlar hámmege Allah razı bolsın. Sizlerdiń járdemińde usınday jay pitti, Quda qálese, usınday járdem beriwde, jaqsılıq qılıwda sizler hám, bloger balalar hám, bizler hám sharshamayıq. Áwmin, Allahu akbar. Hámmemizge nesip etsin deysiz. Assalawma áleykum, Arıslan Bekniyazov kanalı aǵzaları. Mine, Arıslan aǵamdı kórip júdá bir quwanıp atırmız. Bizler ne sóylep atır, mına jaqta ózlerimiz azǵantay ne ketip atır edi. Keshiresizler, sál мешать ettik endi. Ya, ya, házir sonday Arıslan aǵamız házilkesh, házillese beredi. Sonday, qalay, aman-saw barsızlar ma? Jaqsı kelip aldıńızlar ma? Sol, mine, bárshemizge nesip etsin, usınday bir Final toylar qılıw, Quda qálese. Sol, mine, biz Miyrimli qollar hám de Kámil insanlar kanalı Shımbaydan keldik. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, Aslanbek Niyazov kanalınıń kórermenleri. Dáwran inimizdiń proektine kelip, jay toyına kelip atır. Aslan aǵa ústine qoyıp. Alla razı bolsın. Hámmemizge nesip etsin sizlerden. Assalawma áleykum. Qádirdanlar, ázizler, mine, Shımbaydan miymanlar keldi, Alla razı bolsın. Biz toyǵa kiyatırıp, báribir adam toyǵa kiyatqanda kewli kóteriledi ǵoy, bulardı kórip jáne kewlim kóteriledi. Assalawma áleykum. Jaqsı, raxmet. Al, oń bolsın. Raxmet, raxmet. Aman-esen. Jetip aldıń ba? Keldik al. Qalay? Jaqsı. Qalay? Keypiyat boladı. Постоянно sol shashılıp júreseń, ana, mına qara, jumıs boladı, ne qılıw kerek dep, ózim úlgeriwim kerek dep постоянно. Ey, basa bas. Járdem bersin. Raxmet, raxmet. Keldik sol. Sizler el qonaq jayǵa barmadıq pa? Yoq, endi kim, qalay? Apa, qonaq jay qayerda? Ha, ol sizler qarap turıpsız. Kámil insanlarǵa da sálem. Al, assalawma áleykum, Kámil insanlar kanalınıń ıqlasbentleri, kórermenleri. Hámmeńnen Allah razı bolsın. Mine, sizler menen hám de sol jigitler menen, inishekler menen toylarda kórisip atırmız. Allah razı bolsın. Final toyda kórisip atırmız. Ótkende usı proektke kelip edi. Armasınǵa Allah razı bolsın. Sol gezde tanısıp, mine, endi toyda kórisip atırmız. Hám de Hám de mına jaqtan mine Miyrimli qollar kanalınıń kórermenleri, hámmeńizge jáne bir márte assalawma áleykum. Mine, Dáwrannıń proektiniń final toyına keldik. Endi final toy degen ózi bir esitip aytıp atırmız ǵoy, ózi bir qızıq, negizi bir qızıq tuyıladı final toy degen. Negizi bir, ne deydi, bir qaraqalpaqsha ne dep aytadı ǵoy? Jay toy. Jay toy deymiz ba? Mine, xalıqtıń járdemi menen bir sonsha bir mehriban insanlardıń bir kómegi menen pitip atqan bir jaqsılıq toy ǵoy bul negizi. Sol, Quda qálese, áytewir, qayerde kórissek hám sol usınday jaqsı kúnlerde, toylarda jarıq júzlerdi kórise bereyik, inshalla, sol. Bolmasa videomızdı kórip bara beresizler, doslar. Videomızdı kóre berińler, Quda qálese, endi házir qonaq jayǵa baramız da, kóremiz. Videomızdı kórip barıń. Házir bizler qonaq jayǵa baratırmız, doslar. Házir barıp sol jerde otırıp, sóylesip, Quda qálese. Endi sol Shımbaydaǵı finalǵa tayarlıq kóremiz házir endi. Quda qálese. Ne qılamız? Boladı, bárshege raxmet. Bárshege raxmet. Talǵatta úyrenip atırman da sózdi. Awa, úyrene ber, onıń ushın. Aslanlardan úyreniw kerek. Mına ishinen sózler qaynap kelip shıǵa beredi artınan. Словарный запас degen beton ulıwma. Maqtay ber. Maqtay. Topıraq shashıwshı ǵoy. Topıraq shashıw kerek bunday gezde. Bar, doslar. Al, jańa nesi qayaqta eken, qonaq jay? Áy, ne qılar endi, sóylerde shıǵar. Mına aǵamız sol ne ushın aparat? Ey, mına aǵamız baratır ǵoy onda. Mınaǵıday ǵoy, endi o hayran qalatın joq. Bári jaqsı ǵoy. Al, al, áne, kelip aldıq mánzilge. Toqtay ǵoy. Qonaqsız siz, ha? Al, qonaq ǵoy bizler. Qonaqlar bar ma eken ishte? Ey, qáne. Oho, ele hesh kim kelmegen eken. Ózlerimiz eken. Jeki. Jeki. Onda keliń, hámme jámlesip alǵan. Al. Al. Qáne, Mámbet. Óziń tórde. Sen ayta ber, sen tórde otırǵan menen kishkentay adam ǵoy. Til baylıǵıń kúshli, ayta bersin. Al, doslar, mine, ázizler, usı kórermenler, hámmeńizge Quda qálese, mine, kiyatqan Ramazan oraza ayı qutlı múbárek bolsın, inshalla. Alla qayırlı, bereketli qılsın, Quda qálese. Ne deymiz, sol. Usı kúnge deyin, sol, áytewir, oylaǵan ármanlarıńız, niyetlerińiz, Quda qálese, orazada kóp-kóp duwa qılıp, Allahtan sorasańlar, inshalla, Allah ijabat qılıp, hám de basqa kórermenlerden, basqa átiraptaǵı insanlardan duwa sorap, sol jete almay júrgen arzıw-ármanlarıńa jetiw násip qılsın, inshalla. Sizler menen de usınday bir dasturxannıń ústinde, toylarda, jaqsı kúnlerde kórisiw násip qılsın. Mámbet, saǵan hám raxmet. Sol xızmette júrseń, áytewir, qaysı blogerdiń videosın qaramay, qashan qarasa jumıs islep júrgen bolasań, sol mına bloger balalar hám, hámmeńnen Allah razı bolsın. Mına Miyrastan, Azamattan, usı jigitler, mına jańa taza kanal ashılar, hámmeńnen Allah razı bolsın. Xalıq xızmetinde, usınday qıynalǵanlardıń xızmetinde, inshaallah, sharshamastan usı júgirip, jortıp júre berińler. Hámmemizdi Allah qollasın, qayerde bolsaq hám aman bolayıq. Ámin. Allahu akbar. Qalay, jaqsı keldińler ma? Jaqsı, al. Qalaysızlar ózińiz? Amansızlar ma? Saw, neler kórinbeydi ǵoy. A, endi keledi. Endi keledi. Jańaǵı basqa balalar bar dep atır dep, jańaǵı sırtta. Taqsır, densawlıqlar jaqsı ma, ata? Yaqshı, yaqshı, raxmet, raxmet. Al, toylar oń bolsın, baba. Baba, yaqshımısız? Keldik. Keldik, qıdırıp, toylap. Мощный, ájayıp bolǵan eken, úylerden ishten kórdik. Qáne, bul jaqta aǵalarımız bar eken, aǵalar. Assalawma áleykum, aǵalar. Assalawma áleykum, aǵalar. Bólek ayırıp jiberipti ǵoy. Baxıtlı semyalardıń biri bolıp júre beriń, eline usınday járdem qollarıńızdı sozıp. Quday óni ósip, hesh waqıtta jamanlıq kórmey, Quday keń peyil, ketpes dáwlet bergey, ámin sizge. Shaxańız oń bolǵay, jortqanda jolıńız qıdıratın jollar bolǵay, balalarım. Главное, mına apamnıń quwanǵanın aytpaysız ba? O, azannan beri bayqayman, quwanıshlı da, bir kúlip júr. Nókis rayonınan húrmetine boladı, baqla. Tanımay qaldım men. Nókis rayonı. Nókis rayonınan húrmetine. Ótkende kelip ketsem, Nókis rayonınıń húrmetine. tayarlaǵan azǵantay sawǵalarımız bar edi, solardı tapsırsaq. Shımbay qalasınan úlken bir járdem bergen aǵalı-inili Jalǵasbaev Saparbay. Jalǵasbay qayda? Mine, Jalǵasbay. Raxmet. Keyin jáne Qállibekov Baxtiyar Amangeldienovich. Qállibekov Baxtiyar. Qállibekov Baxtiyar Amangeldienovich. Kóshmak, esik bizlerdiki. A, bizlerdiki. Raxmet aytamız. Jumıslarında tabıslar bolsın, bárqulla usınday jumısta sharshamasın. Onnan keyin jáne bir usınday biyminnet túrde óziniń qáwenderligin kórsetken Seytmuratov Raxat Maratovich. Raxat Maratovich. Shımbay rayonınan. Shımbayshılar ózi márt boladı, men Shımbaydıń. Ózisiz ǵoy. Apamızdıń gápine qosılaman, sol. Haqıyqattan márt boladı. Jáne de usı. Janar dey me? Janar Murat qızı. Janar Murat qızı. Jáne de usı qáwender, ne qıl deymiz, podpischik, ıqlasbent deymiz. Janar degen qızımız bar eken. Jáne de usınday bir qızımız bar eken, Yulduz Zapar degen. Jáne de bir Jupargúl degen qızımız bar eken. Keyin jáne Gúli-Gúli degen qızımız bar eken, kóp at shıǵatın edi, sol Gúli-Gúli degen qızımız mına. Gúli-Gúli ózi kelmey qaldı. Sırlı apamız. Sırlı apamız kelmey qaldı. Hámmesin ózim jıynap aldım bulardı. Endi usınday bir úlken imarattıń tikleniwinde. Shapan ma, Erat? Hár toyda shapan kiyip, shapanlarımızdı berip atır. Raxmet. Jarastı ma? Ay, jarastı, úylendiremiz. Úylendiremiz endi. Ha, atań betashar qılamız degen. Raxmet kattakon barshańızǵa. Sizlerge de raxmet. Aziz obunachilar, mana mahalla Samanbay nimasiga, mahallasiga kattakon raxmet aytaman, Alloh rozi bo'lsin. Quvandim lekin, kutmagandim. Rosa chaqqan ekan, opalarimiz bor ekan shunday. O'ylamagandim bunday bo'ladi deb. Alloh rozi bo'lsin barchasidan, mahalla raislariga, barchasiga. Biz Samanbaydan ketmeymiz. Biz Samanbayda qolamiz, azizlar. Xudo xohlasa, hammasi yaxshi bo'ladi. Shu yerda uylantirasizmi? Bo'ldi. Raxmet kattakon barchangizga. Ha, yer plan kerak qo'mi? Assalawma áleykum, áziz mehmanlar, doslarım, inilerim, apalarım, atalarım, aǵalarım, balalarım, qızlarım. Qattı qıyınshılıq penen tiklendi bul úy. Ne bir, ne bir aramızda gápler boldı, Dáwran menen sózler boldı. Urdıq hám, teptik te, baqırdıq ta, úyinen barıp turǵızıp alıp keldik te. Bul biyshara bloger bolǵannan keyin qıyın. Bul qıyın sawda. Mına jerde video aladı da, onı montaj etedi, onı jáne YouTubeqa saladı. Efir qıladı, tań atqansha saat 5ke shekem otıradı. Uyqılamaymız usı menen birge. Sol ananı oylasamız, mınanı oylasamız. Qıstıń sol suwıǵında usı úyler qansha qıyınshılıq penen pitti. Raxmet mına sponsorlarǵa, raxmet blogerlerge, raxmet. Bir-birini podderjka etip, bir-birine súyenish taw bolıp, awızbirshilikte usı Qaraqalpaqstanımızda kámbaǵal semyalardı dúziw, tuwrı jolǵa shıǵarıp atırıptı. Men neden quwanaman? Meniń quwanıshım, men ne ushın bul blogerlikke keldim? Sonday sawal adamlar kóp beredi da. Ózim ǵarrı bolsam hám, men ǵarrı dep ǵarrı emespen-aw. Awa, kewlim jas. Júrippen. Meniń quwanıshım sheksiz, mına jaslarımız bar ǵo, buzılıp ketpey, jas jigitlerimiz, jas qızlarımız usınday вот saqawat isti islep, usınday bolıp, óziniń jaslıǵına qaramastan júgirip-jortıp, motivaciya berip, efirlarda shıǵıp, adamlardıń awzın biriktirip, bir jaǵadan bas shıǵarıp, usınday semyalardıń imaratların tiklep berip atır. Soǵan quwanaman. Buzılıp ketpey, araq iship, narkotik shegip, ya bir vaxxabistlerge qosılıp júrmey, usınday bir saqawat islerdi istegenine qattı quwanıshtaman. Sonıń ushın hám men motivaciya beriwge háreket etemen. Sonıń ushın hám podpischik boldım bularǵa. Bilmegen jerin úyretemiz, áytewir, men bir ózim emespen, Qudayǵa shúkir. Xalqım, elim turıptı arqamızda, podderjka etip atırıptı. Alla razı bolsın xalqımnan. Bir jaǵadan bas shıǵarıp, kimi 3000, kimi 4000, kimi 5000, kim qolınan qansha járdemi kelse berdi. Bul bizlerdiń úshinshi, почти tórtinshi proektimiz desek boladı. Usı Dáwrannıń qasında júrippiz. Basqa qızlarımız da bar, balalarımız da bar. Bloger balalarımızǵa raxmet. Túndi tún demeydi, kúndi kúndiz demeydi, shawıp júripti. Sol qatarda el, xalıq ishinde sizler, mahallakomlardıń hám járdemlerińiz kóp. Men kórip atırıppan, mına Zamiranıń semyasına úzliksiz produktten járdem berip atırsız. Alla razı bolsın sizlerden. Raxmet, názerińizden shette qaldırǵan joqsızlar. Gaz ákep beripsizler. Áytewir, azıq-awqatların qolıńızdan kelgenshe berip atırıpsızlar. Járdem pul berip atırıpsızlar. Mına bala pullardan berip atırıpsızlar. Kózden názer qoymay qarap, ózlerińiz usı xabar alıp atırsızlar. Sonnan quwanıshlıman. Awızbirshilikte, minekey, bir úy qád tikledi. Sizlerden hám Alla razı bolsın. Raxmet, kópten kóp. Azǵantay sıylıǵımız bar sizlerge de. Raxmet, raxmet. Azizlar, bu yerda blogerlar bor, hamma blogerlar bor. Chaqiraman. Bu yerda blogerlar, kommunikaciyalar bor, Miyrimli qo'llar. Talat aǵa! Kelinglar, kelinglar. Xalq TV. Ruslan Mukashev bor, hammasi bor. Azizlar, Miyrimli qo'llar, Ruslan Mukashev, mana bu yerda Nókis Drive kanallari, men bilan teng ishlaydi desa ham bo'ladi bu yerda. Shu kanallarda ham videolar ketib, million yarimni ko'targan kanallar ham bo'ldi shular. Ruslan Mukashev! Bo'ldi, bo'ldi. Ata, sizlarga ham rahmat. Kelgan blogerlarga ham rahmat. Arslon aǵa da bor edi, bu ham loyihani birinchisida kelgan mana shu yerga, boshida. Bu aǵalarimizga da rahmat aytamiz. Mana bizim kanallar bor, shuncha kanalga bir zat deya olmaysizmi el-xalqqa? Onda áwelem bar, assalawma áleykum bárshege. Mine, sol quwanıshlı kúnge mine sebepshi bolıp, hámme bir ózimniń tileklerimdi bildireyin, поздравить qılayın dep kelip otırman. Mine, birimlep kanallar menen sálemlesip shıqpayman. Bársheńizge assalawma áleykum. Mine, Dáwran inimiz hám bir ózimizge jaqın inimiz bolıp qalǵan, videoların dawamlı kórip baratuǵın edim. Bir waqıtlar boldı, azǵantay sol inime de bir járdem bolsın. Endi hámmemizge de járdem kerek endi, Quday qálese. Sol hámmemiz mine proektler basladıq. Quday qálese, mine, búgin ájayıp kún, mine, úydi tapsırıp atırıpsań. Sol Quday qálese bizlerge de nesip etsin, sonday bir úylerde bir tantanali dey me, bir quwanıshlı toy qılıp, sonday bir úylerdi tapsırıw. Bársheńizge raxmet. Sol mine, shımbayshı aǵalarımızdı mine usı jerge jaqınnan bergen, pol bergen, potolok bergen, basqa bergen aǵalarımızdı itibardan shette qaldırmastan qutlıqlap atırsızlar. Úlken-úlken sizlerge minnetdarshılıq bildiremen Shımbaydıń atınan. Sol hámmeńiz salamat bolıńlar. Sol tez-tez usınday bir jaqsı Assalawma áleykum, mine, Samanbay ahli hám de usı YouTube'da kórip turǵan usı bloger balalardı, usı xalıqtı qollap-quwatlap turǵan mehriban, jaqsı insanlar, júreginde iymanlar qaynap turǵan, qayerde jaqsılıq qılıw kerek, kimge járdem beriw kerek, biz járdem beremiz dep turǵan mına kórermenler hám de mına usı qońsılar, atalar, ájelerimiz, usı balalar áytewir ónip óssin, xalıqtıń xızmetinde sharshamasın dep turǵan mına ájelerimiz, bizlerdiń haqlarımız hámme waqıt duwa qılıp tur. Hámmeńe jáne bir márte assalawma áleykum. Mine, Dáwrannıń final toyı deydi ǵoy, endi final toyı degenge biz final toyı deymiz. Sol final toyına keldik, negizi bir quwanısh toy negizi. Quwanısh toyına keldik. Ájapa, mine, basında yadıńızda bolsa, biz úshewimiz kelip, usı jerde birge jılap-jılap qaytıp edik. Ya, tilep bergen hámmemiz birge. Qudayǵa shúkir, mine, áytewir, ne deydi, bir duwalarımız Allahqa jetip barǵan eken, ózi Allahqa jetip barǵan eken degen hám nadurıs negizi, kópshilik sóytip isleydi. Allah taala hámme biziń qálbimizdegini biledi ǵoy. Sol siziń hám bir neńiz, áytewir, qabıl bolǵan eken, Allahtan bir jáne soraǵanlarıńız, Qudayǵa shúkir, mine, jaylar, imaratlar pitken eken, Quday qálese, ishinde toylar bolsın. Sol Tilepbergenniń úylengen, kelin toylar bolsın, inshalla, aqlıq súyiń, shawlıq súyiń, áytewir. Sol hámmeńe raxmet, doslar, mına járdem berdińler. Hámmeńnen minnetdarmız, júdá quwanıshlımız, áytewir. Men, máselen, YouTubeqa shıǵıp alıp, video menen shıqqan menen, ol xalıq járdem bermese, sizler qollap-quwatlamasańız, bizlerdiń ol júrgenimiz biykar. Sonıń ushın hámmeńe raxmet. Sol bizlerdi, usı bloger balalardı, kim jaqsılıq qılaman dese, solardı qollap-quwatlawda da sharshamańlar. Qayerde bolsa da, qayaqta bolsa da, ne qılıp bolsa da birikseńler, jaqsılıq ústinde birigińler, inshalla, jamanlıq ústinde birikpeńler. Bul sózimniń mánisin уже bilgenler biledi, Quday qálese. Ne deymen, sol, áytewir, qayerde bolsaq hám jaqsılıqta biriksek, birigeyik, toylarda kóriseyik, tapqanlarıńa Allah bereket bersin, ómirlerińe Allah bereket bersin, mına usı atalarımız, ájelerimizge. Sol, áytewir, aqlıqlarıńızdıń, balalarıńızdıń qızıǵın kóriń, baxtın kóriń. Usı jaslar bolsa, usı jerde sol ata-analardıń pátiyasın alıń, bar waqıtta. Ata-ana bul qımbat nárse, sol ózi qımbat ekenin bilemiz, lekin báribir ata-anamız tiri bolǵanı ushın уже qádirine jetpeymiz. Erteń ótip ketkennen keyin búytiwim kerek eken, búytiwim kerek eken dep jılap júremiz, lekin ol paydası joq. Tiri gezinde qádirine jeteyik. Bul gápti men ózime de aytaman, Arıslan, áke-shesheń tiri gezinde qádirine jet, erteń ólgennen keyin basına barıp altınnan saray salsań hám paydası joq. Sonıń ushın usı bizlerdi duwa qılıp turǵan mına atalarımız, ájelerimiz bar eken, inshalla, usılar bar waqtında qádirine jeteyik. Usı jaslarımızǵa órnek bolayıq. Qayerde bolsaq hám usınday hámmege jaqsılıq qılıwda, jaqsılıq ústinde birigeyik, toylar oń bolsın al. Endi sóyley berse sóz kóp. Hámme waqıt aytaman. Ámel qılıwımız kerek aytıp atqan sózlerimizge. Usı bizlerge de, sizlerge de sol sózlerimizge ámel qılıw násip qılsın. Kiyatqan oraza, Ramazan hámmeńizge múbárek bolsın. Assalawma áleykum wa rahmatullah. Dáwran, saǵan hám raxmet, keshiresiz, saǵan aytpaptı, sol Allah razı bolsın. Áytewir, sen hám usı jerde qısı menen júrdiń. Áytewir, raxmet, seniń qaltańdı qollap-quwatlaǵan hámmesine, hámmesine Allah razı bolsın. Demek, yatlań endi. Yatlayman, yatlayman. Úyrendim ǵoy, bir-eki sóz. Arslan aǵadan keyin ne sóylewdi bilmey qaldım. Assalawma áleykum, assalawma áleykum. Húrmetli toy qatnasıwshıları hám de bizdi uzaq jaqınnan kórip otırǵan aǵayinler, ne deymiz, Dáwran inimiz, mine, imaratlar tapsırıp atır, oń bolsın, ishinde bir úlken toy bolsın. Usı úyge kim qanday niyette kómek bergen bolsa, bárshesi Alla dárgayında qabıl bolsın. Ne deymiz? Sol qollap-quwatlawdan sharshamań, doslar. Assalawma áleykum, bárshe musılman qáwim. Usı jaqsı úyimiz qurıldı, sawapqa. Sizge raxmet, eń birinshi ata-anańızǵa raxmet, xalqımızǵa raxmet. Usınday bir qıynalǵan shańaraqlarǵa óz kómeklerińizdi ayamaǵan, kómeklesken, sawap jolında dep bergen aqshalarıńız Alladan qaytsın bársheńizge. Mına qollap-quwatlap atqan xalqımızǵa raxmet, awıl sovetlerimizge raxmet. Hámmesine alǵıs bildirip, usınday bir, Quday qálese, Qaraqalpaqstanımızda blogerlerdiń sanımız kóbeyip atırıptı, Quday qálese, usınday bir qıynalǵan shańaraqlardı azaytıwdıń jolında júrmiz. Xalqımız qollap-quwatlap tursa, Quday qálese, bárimiz Qaraqalpaqstan ushın, Qaraqalpaqstan xalqımız ushın ayamay ózlerimizden xızmet etiwge tayarmız. Saw bolıń, bárshege raxmet. Sadaqalarıńız qabıl bolsın. Kam insanlar kelmey me? Kam insanlar mına-mına jatıp ketińler. Assalawma áleykum. Imarat kelgen eken. Sol saǵan Alla razı bolsın. Sol sponsor aǵalarımızǵa, usı jerdegi apalarımızǵa xızmet islegen. Sol bárińizge raxmet, Alla razı bolsın. Azizlar, barcha obunachilarimizga rahmat aytaman. Sizlarni orqangizdan mana shunday darajaga yetyapmiz. Barcha-barcha odamlarga, shu yerga yig'ilganlarga ham hammasiga rahmat aytaman. Nukus TV nomidan mana bu mahallaga ham aytdim-ku, biz Samanbayda qolamiz. Zamira opa, o'zingiz bir chiroyli etib xalqimizga yordam etgan shu yerdagi opalarimiz hammasiga bir rahmat aytib qo'yasiz. Assalawma áleykum, pútkil xalqım. Mine, ózlerińiz gúwası bolıp otırǵanıńızday, mine, imaratımnıń tikleniwine, mine, xalıqqa qosılıp, mine, úyli bolıwıma sebepshi bolǵan xalqımnıń arqasında eń birinshi márte, mine, bloger Dáwranǵa, óz minnetdarshılıǵımdı bildiremen. Ata-anasına raxmet, usınday etip perzentti dúnyaǵa keltirgen. Odan keyin mına xalqım, járdem berip atqan bárshe xalqıma, Qazaqstanda, Rossiyada, Koreyada júrgen xalqıma raxmet aytaman. Ilayım, usınday miyrimli, mehirli insanlarımız kóbeye bersin. Mına usınday mendey kem támiyinlengen shańaraqlarǵa járdem beriwdi hesh sharshamasın. Miyrimli, mehirli bolıp, járdemlerin ayamasın. Odan keyin mına blogerlerimizdiń bárine raxmet. Mına Shımbaydan Baxtiyar aǵa, Aydos, надёжный potoloklardı qoyıp bergen Saparbay bar. Endi báriniń atın házir umıtıp qaldım. Jupar, Yulduz, Zafar, Sattulla aǵa, Guli-Guli, Gúlnaz bar, Aydana bar, Elmira bar, Shahira bar, Shahida. Endi Gúlara apa bar, jazbam alıp shıǵıp ketken. Bárshe, bárshesi, eger atı shıqpay qalsa, ókpelep júrmeń. Áytewir, qolınan kelgenshe shegeden shúrikke shekem járdem bergen aǵalarımız, apalarımız, inilerimizge óz minnetdarshılıǵımdı bildiremen. Oqıwlarında, jumıslarında tabıslar bolsın, semyasında amanlıq bolsın, kásibinen kamal tapsın, mártebesi bunnan da bálent bolsın. Mine, ustalarımızdan mına Axmet aǵanı aytıwdı umıtıp ketemen-aw, penobloktıń nesin. Sóytip, jańa Gafur aǵa bar. Esitip atır bári de. Hámmesi. Men umıtıp qalıp atırman da, adam. Bazarbay aǵa. Odan keyin ana Bazarbay aǵa bar. Bloger, ne? Ya, bloger emes. Material aǵa. Ana Ramuza apa, Sergey aǵa, onıń balası bar, atı kim edi aǵa? Aleksey. Aleksey. Ol bala onsha kelmeydi-aw. Sóytip mına Talǵat bar. Talǵat, raxmet. Marat. Ishti, ana qumlardı tasıp, áytewir, óz qolı menen sheleklep tasıp járdemin berdi. Raxmet. Ruslan, hámmeńizge raxmet. Aydos, bárińizdiń kewlińizge bersin. Alla jarılqasın, Alladan qaytsın xızmetlerińiz. Jıynaǵan-tergenlerińiz jaqsı kúnlerińizge buyırsın. Birdi berseńiz, mıńdı bersin Alla taala sizlerge. Boladı, Quda qálese, toylar bola bersin hámmeniń úyinde. Keyin mına máhállemizden Keńesbay aǵa, Sháryar aǵa, Sveta apa, hámmeńiz járdem qollarıńızdı sozǵanı ushın raxmet. Qudayım, xızmetlerińiz Alladan qaytsın. Mine, máhállemizde jáne mına aǵalar bar, Quwat aǵa, Niyetbay aǵa. Mine, toyda búgin awqat asqan ansambldegi, endi atların bilmeymen. Hámmeńizge kóp-kóp raxmet. Óz minnetdarshılıǵımdı bildiremen. Mına qonaq kútken apalarımız bar awılda. Bawırsaq pisirgen apalarımız bar, endi olar házir úylerine ketip qaldı. Sóytip mına Turan baba bar, Atamurat aǵa, apa, raxmet sizlerge. Qayta-qayta xabar alıp turdıńlar. Mına Xorezmnen kelgen apalarımız, aǵalarımız bar, olarǵa da kóp-kóp raxmet. Alla taala kewline bersin. Usınday bolıp júriwden sharshamasın. Hámmeńizge raxmet. Jumıslarıńızda tabıslar bolsın, Sveta apa, Keńesbay aǵa, Qudayım, shańaraqlarıńızda toy bola bersin. Ansamblshi Jalǵas aǵa. Sizge raxmet. Mına kimge de raxmet, bu jerde qáynim bar meniń. Boladı. Boldı. Toy bola bersin hámmeńizde. Layk basıń deydi. Hámmeńiz, mına sırtta júrgen barlıq toyǵa kele almaǵan iniler, aǵalar, apalar, úyime qonaqqa kele beriń, men úyde bolaman. Kele almay qaldıq dep nalımań. Kele beriń, esigim ashıq. Doslar, mine, bir awızdan másláhátlesken halda Arıslan, sen óziń kanallardı tanıstırıp shıq dedi. Men hám qolımnan kelgenshe tanıstıraman. Eger yadımnan shıǵıp atsa, ózine kórsetemen, ózi aytıp, meniń kanalım mınanday deydi, Quda qálese. Endi bu jerde negizi Marat aǵanı kópshiligińiz tanıysızlar. Mennen góre Marat aǵanı kópshiligińiz tanıwıńız múmkin, sebebi kóp blogerlerdiń qasında, qaptalında birge qıynalǵanda qıynalıp, quwanǵanda quwanıp, sol qıs bolsın, ıssı bolsın, birge sol jaydıń pitiwinde bastan ayaq kóp jerlerde járdemi tiygen, miyneti sińgen aǵamız. Endi maǵan basla degen sebebi, endi bu jerde Marat aǵa, máselen, usta aǵa bolǵan menen jaqında baslap atır, men sál aldınlaw baslaǵanım ushın sen jas úlkenshilik etip óziń ayt dedi. Quda qálese, endi kanallardı bir shetten tanıstırıp ótemen, oń jaqtan. Inimiz mine jaqında kanal ashılǵan, mine, xalıq ushın, Quda qálese. Bulardı ne ushın tanıstırıp atırmız, doslar? Usı kanallarǵa da ótip bir aǵza bolıp, usılarǵa da bir kommentariyalarda pikirlerin jazıp, usılardan qollap-quwatlap tursańlar, Quda qálese, bılay jańaǵı bir, ne deydi, jıǵılǵan balanı hám súyep jiberse, ózi júrip ketedi ǵoy, sonday. Bizlerge de sol sizlerdiń súyewleriń kerek. Sonıń ushın balalardı jaqında jas bloger balalar, endi shıǵıp atqan bloger balalar, máselen, Marat aǵa da jası úlken bolǵan menen, endi baslap atqan bul neni. Sonıń ushın bir shetten tanıstırıp ótemen. Qanday kanal? Xalıq ushın. Xalıq ushın kanalına aǵza bolasızlar. Atıń kim? Erbolat. Erbolat. Mine, Salamat inimiz. Xalıq TV. Xalıq TV kanalı. Mınaw Marat aǵamız, kópshiligińizge tanıs, Marat usta kanalı. Jaqında Marat aǵamız kanalı. Kamil insanlar kanalı, endi meni kópshiligiń bilesizler, men Arıslan Bekniyazov kanalı. Quda qálese, sol maǵan hám ótip aǵza bolıp, endi men, máselen, birewler aytıwı múmkin, men mınanday miynet etip, mınanday miynetim esesine jettim. Men aqıllı bolǵanım ushın, shustrıy bolǵanım ushın, bay bolǵanım ushın, ya bolmasa kúshli bolǵanım ushın, ili jáne bir mınanday nársem bolǵanlıǵı ushın men usı dárejege jettim dewi múmkin. Men onday demeymen, inshallah. Allah taala qálegen eken, usı 8000 podpischikke jetiwim de Allahtıń qálewi menen boldı, meniń aqıllılıǵımnan ya basqamnan emes. Quda qálese, meniń kanalıma da ótip, meniń kanalımnan qollap-quwatlap turıńlar. Kamil insanlar kanalı, aytasızlar, ekewińiz hám bir kanal, ya? Kamil insanlar. Qullası, Kamil insanda házir úsh bala birge bir kanaldı ashıp júrgizip atır, ózleriń bilesizler, Shımbayda jay salıp atır. Arǵı endi Talǵat inimiz, ózleriń tanıysızlar, Miyrimli qollar kanalı. Arǵı inimiz Berdaq Nókis Prime kanalı. Quda qálese, sol sizlerden, doslar, bir iltimasımız hám bir ótinish, sizlerden bir usı kanallarǵa hámmeńizge aǵza bolıp, bılay ótip, mınadan mınaǵan, mınaǵan degendey kommentariyalar jazıp, qollap tursańlar, usı balalar, mine, Quda qálese, basqa blogerler hám bar endi, bu Dáwrannıń nesine kelgen usı bloger balalar házirshe, usılardı qollap-quwatlap tursańlar, usınday bir sizlerdiń járdemińizde usınday qıynalǵan shańaraqlarǵa járdem beriwde sharshamay, talmay, usı jaǵına, bunnan buyaǵına da jáne háreket etemiz, Quda qálese. Al, Marat aǵa, ózińiz bir jas úlkensiz, endi bir-eki awız bir kórermenlerge. Birinshiden, assalawma áleykum, húrmetli kórermenler, alıstan jaqınnan turıp, qasımızda turıp, qol ushın jańaǵı berip kómeklesip otırǵan, mısalı, mına operator inilerimizge de raxmet, aǵalarımızǵa da raxmet. Hámme jerde xalıqtıń qalawı degende, áytewir, xalqımız, xalqımızdıń arqası bárinde. Sol aytqanday, mına Arıslan Bekniyazov inimizdiń aytqanınday, bir-birimizdi qollap-quwatlap turayıq. Quday qálese, aman bolsa, qalǵan jaǵında hámmeńizge tereń densawlıq tileymiz, hámmeńizge. Qudayım sol qollap-quwatlawdan sharshamayıq. Mına kiyatırǵan, mısalı, hayıt bayramlarımız hám qutlı múbárek bolsın, Ramazan ayımız hám. Hámmemizge jaqsı kúnler bola bersin, Qudayım. Hámiyshe Qudayım sol júzimizden kúlki ayırmay, aspanımız ashıq bolıp, juldızımız jarıq bolsın. Endi qalǵan jaǵında, mısalı, endi bizler hám endi bloger bolıp atqannan baslap, ótkende bir sáwbette aytıp óttik, sonday, endi bul qullası, bir iltimas etip, múrájat etip atırmız endi bizlerden aldınǵı ilgerilep ketken inilerimizge. Bir ayıpqa buyırmaysızlar, áytewir, qarım-qatnasın alayıq. Mısalı, bir-birimizdi ózimiz jaqınnan turıp bir qollap-quwatlap turmasaq, mısalı, sırt mámleketten kelip, al sizler, men ózim bir qollap-quwatlayman deytin adam joq. Tek bir-birimizge súyew bolayıq. Jamandı jasırıp, jaqsını asırıp barayıq. Dúnyada bunnan ótken qızıq bar ma? Mısalı, durıs emes pe? Endi, awa, bizler hám endi kishkentay bir nemiz, biraq endi kóp sóyleyik dep kópshilik aytadı, endi sóylemesem bolmaydı, ishim jańaǵı, bayaǵıda bir prikolımız bar edi bizlerdiń. Assalawma áleykum, keshiresiz, qarnım shıǵıp ketti dep. Endi bárin ishine juta berseń, qarnıń shıǵadı da. Bitta shıǵarıp turmasaq. Awa, sol mına, awa, házillesip turǵanda, áytewir, densawlıq bersin, mına, bir hámmemizdiń jıynalıp qalǵandaǵı bir maqsetimiz, bul jerde házir Dáwran inimizdiń final toyı, yaǵnıy, musılmansha aytqanda, bir jay toyı, bir jaǵınan súnnet toyı. Balası 6 jıl ma, 5 jıl ma bolǵan eken, súnnet etilmegenine. Sonı qosıp berip atırıptı. Endi uzaǵına quwansın. Hámmeńizdiń shańaraǵıńızda usınday jaqsı kúnler, toylar bola bersin. Maqset Ótemuratov inimizdiń aytqanında, uwayım bayaǵı ketsin ǵazlardıń qanatında. Hámiyshe Qudayım júzimizden kúlki ayırmasın, ama qollap-quwatlap turayıq, bir-birimizge bir járdem qolın sozıp turayıq, Quday qálese, amanlıq bolsa shep bolmaymız. Hámmeńizge de raxmet. Hámmeńiz el-xalıqtıń xızmetinde júrsizler, áytewir. Allanıń nesi menen, jarılqası menen, xalıqtıń qollawı menen degendey. Endi kúni menen jańa kanallarda aytıp óttik, mısalı, aytıp ótip atırıptı degendey. Hámmemiz bir-birimizdi bir qollap-quwatlap turayıq, iltimas sizlerden, húrmetli xalıq. Basqa hesh nárse soramaymız xalqımızdan. Tek bir layk basıw degen bесплатный, tek endi bir ketse megabaytıńız ketiwi múmkin kórip otırǵanǵa. Iltimas sizlerden, bir qollap-quwatlap turayıq. Endi bul jerde Marat aǵaǵa sóz bergenimiz sebebi, ózim sóylep atqanım sebebi, báribir ózimiz hám endi telefonǵa, mına video kameraǵa qarap sóylep baslaǵan waqıtlarımızda albırap, ne sóyleymiz, qanday qılamız dep albırap, sózimiz, bazı waqıtlar sózimiz sózimizge bir ulaspay qalatın edi. Sonıń ushın aǵamızǵa sóz berdik, házir mine aǵalar ayttı, endi buyaqtaǵı balalar hám sál nesin, ishindegi nesin, háwirin basıp alǵan bolsa, Quda qálese, mına inilerimizge sóz beremiz. Sen hám bir. Assalawma áleykum, húrmetli xalqım, Húrmetli watanlaslar, assalawma áleykum sizlerge de. Wa áleykum assalam. Mine, búgin Dáwrannıń shańaraǵına, Dáwrannıń proektine, pitken jayına bir qásirden jánnet deymiz be, jánnetten qásir me, qanday bir ájayıp sózimiz bar edi ǵoy. Sonday bir jaqsı kúnlerge otırǵan ekenbiz, mine, aǵalarımız benen, ustazlarımız benen awzımız bir bolıp, Quda qálese, sáwbetlesip otırmız. Eń birinshi mına usı kem támiyinlengen shańaraqlarǵa járdem berip atırǵan xalqımızǵa mıńnan bir alǵısımız sheksiz. Qollap-quwatlap atırǵan watanlaslarımızǵa raxmet. Ne deymiz, qalǵan jaǵında, áytewir, qol kómegimizdi berip, xalqımızǵa bir xızmetimizdi tiygizsek degen niyette usı jumısımızdı baslap atırmız. Quda qálese, sizler qollap-quwatlasańız, Qaraqalpaqstanda kem támiyinlengen shańaraqlar qalmaydı degen úmittemiz. Quda qálese. Sol maqsette, jaqsı niyette basladıq. Hámmeńizge oraza ayı kirip kiyatır, qutlı múbárek bolsın. Usı oraza ayında qanday ármanlarıńız bolsa, oylap atqan niyetlerińiz bolsa, sol niyetlerińizge eriskeysiz bárińizge. Sol. Áwelem bar, assalawma áleykum, bizdi uzaq-jaqınnan kórip atqan kórermenler. Meniń atım Erbolat Jaqsılıqov. Dáwrannıń shákirti bolıp esaplanaman. Búgin Dáwrannıń proektinde, yaǵnıy ustazımnıń proektinde toy bolıp atır. Mine, aǵalarımız hám doslarımız hám bári bizler qutlıqlawǵa, toyǵa kóriwge kelgen. Xalıq ushın kanalına da ótip, bir dana layk, bir dana podpisatsiya túymeshesin basıp qoyıń. Blogerlerdiń maqseti kem támiyinlengenlerdiń sanın azaytıp, elimizdi jaqsı jaǵınan kórsetip, adamlardıń basın bir jaǵına qosıp, jaqsı jaǵınan kórsetiw. Endi házir birinshi, ekinshi video bolǵasın alıp baratırman. Sol kórip, layk basıwdan sharshamań. Sizlerge de raxmet. Sózińizge. Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan. Sol mine ustazlarımız, aǵalarımız aytıp atqan sózge qosılaman. Sol qaraqalpaq xalqı hámiyshe awızbirshilikte bolıp, Quda qálese, sonday bir kem támiyinlengenlerdiń sanın azaytıw maqsetinde, Quda qálese, solarǵa járdem, qolımızdan kelgenshe járdem beriwdi niyet ettik. Sol aǵalarımızdıń islep atqan isleri, mine, Dáwran inimizdiń hám bir bunday jay toyına kelip otırmız, endi bir kózimiz quwanıp, bir Qaraqalpaqstanda bir adam bolsa da bir quwanıp qaldı da, úyli-jaylı bolıp. Men soǵan quwanıshlıman. Qaraqalpaq xalqın, qaraqalpaq jigitlerin bárin awızbirshilikke shaqırıp qalaman. Usı sáwbetten paydalanıp. Janıńız saw bolsın. Rinat. Assalawma áleykum bárshege. Endi men aytajaq gáplerim bárin aytıp bolǵan esabı, sol ne qıl deymen. Mına kórip kóz quwanǵanday, sóytip hámmemiz biriksek, Quda qálese. Sol aǵalarımız aytıp atqanday, inilerimiz aytıp atqanday, sol qollap-quwatlap tura bereyik. Al, assalawma áleykum bárshege. Mine, sonsha kanallar otırıptı. Kanallar, kanaldan qarap otırıptı. Áwelem bar, assalawma áleykum. Mine, aǵa-inilerimiz hám mine, óziniń ishindegi tileklerin, bir niyetlerin aytıp otırıptı. Mine, Quda qálese, hámmemiz qosılamız, mine, jaqsı, mınanday, hámme blogerler, mine, jastan házir shıǵıp kiyatırǵan hám de aldınnan islep kiyatırǵan blogerler, mine, óziniń kewlindegi bir, mine, birigip, mine, kanaldan kanalǵa bılay-bılay ótip, hámme bizlerdiń hár bir kanal, mısal ushın, jumıs alıp barıwdan maqset bul imkaniyatı sheklengen xojalıqlarǵa bir járdem beriw bolıp esaplanadı da. Sonlıqtan ol bul sawaplı islerdi qılıwda, inshaallah, ulıwma seniki, meniń kanalım, seniń kanalıń degen zat bolmaydı. Mine, Miyrimli qollar kanalında kópshilik gúzetip baradı. Kelińler, házir men sizlerge tómenge usı bárshe otırǵan aǵalarımızdıń, inilerimizdiń kanalların birme-bir házir júgirtip ótkizemen astı tómennen. Usı kanallarǵa da ótip, opisaniege taslap ketemen. Kanallarǵa ótiń, Quday qálese, ol kanallarda da даже bizlerdiń kórsetip atırǵan xojalıqlardan hám jaman xojalıqlar, awır jaǵdaydaǵı bolıp atqan xojalıqlar bolıwı múmkin da. Sonlıqtan hám olarǵa da bir qayır-saqawat qılıp turıńlar, sebebi sizler azǵantay usınday deme berip tursańızlar, olar kúnnen-kúnge rawajlanıp, bul sizlerdiń jaqsı gáplerińiz benen, kommentariyalarıńız benen tolqınlanıp, odan hám jaqsıraq jumıslardı alıp barıwǵa háreket etedi sonday. Bársheńizdi, mine, hámme kanaldı ne qılıp atırmız, kórip barıp atırsızlar. Bársheńizdi jaqsı kóremiz. Áytewir, kanalımızda bolıń, kanalımızǵa aǵza bolıń. Sol, mine, usınday bir jaqsı stollardıń basında kórise beriw nesip etsin. Usı, mine, keliwimizden maqset, Dáwran inimiz, mine, jaydı tamamlap, mine, giltti tapsırıp atırıptı. Al, bárshemizge múbárek bolsın. Sol hámmemiz hám úylerde Quday usınday final toy berip, jıynala beriw nesip etsin. Sol. Raxmet. Áwelem bar, hámmege, bizdi uzaq jaqınnan kórip otırǵan aǵayin-tuwısqanlarǵa, aǵalarǵa, apalarǵa, hámmege jáne bir márte assalawma áleykum dep qılamız. Sol, ne deymiz, usınanda Dáwran inimizdiń jay toyına hám de súnnet toyına kelip atırmız. Mine, aǵalar, iniler, hámmemiz birgelikte. Sol, ne deymiz, mına tapsırıp atırǵan imaratlar oń bolsın, ishinde gúmbirlegen toy bolsın. Sol jerde kelgen mına aǵalarımız, inilerimiz hámmesi usınday qayır-saqawatlıq jolında júripti. Raxmet hámmelerine, Alla razı bolsın. Bulardı qollap-quwatlap otırǵan uzaq-jaqınnan mına aǵalarımız, apalarımız, doslarımız hámmesi aman bolsın. Usı mına kirip kiyatqan oraza ayamı kiyatırıptı, hámmege qutlı múbárek bolsın. Sonı ne deymiz? Usı kanallardıń hámmesi saqıylıq, qayır-saqawat jolında birew-birewden ne qılmay, qızǵanbay, sonday qoldan kelgenshe birew-birewdi qollap-quwatlap turamız, Quda qálese. Sol, Arslan aǵa, siz ne deydi? Solay, doslar, eger aytılatuǵın sózleriń bolmasa, eger maqul deseńler, bir awızdan videonı juwmaqlaymız, ya bolmasa aytatın bir jańalıqlarıń ba, ili bir qanday bir planlarıń ba, aytatın bolsa. Eń aqırǵı aytatuǵın sóz, onda podpischik sanına qaramayıq, doslar. Mına blogerler, basqa aymaqta házir bizdi gúzetip turǵan, podpischik sanına qaramayıq, adamnıń ózine qarap, mine, mısal ushın, mine, bizler jumıs alıp barıwımızdan maqset, bizler tek ǵana blogerler podpischiktiń sanın kóterip alıp, tek ǵana sen, ey, ey dep tómenge qaraǵandı qoyayıq, doslar. Quday qálese, bizler de, mine, kiyatırmız ásten-ásten. Quday qálese, úlken-úlken dárejelerge jetemiz, inshalla, Allahtıń qálewi menen, baslaması. Sonlıqtan bir, Quday qálese, bir-bir kanalǵa, mısal ushın, mine, bul jerde otırǵan kópshilik blogerlerimiz joq ta aramızda. Sol, mine, mısal ushın, hámmemiz hám ıssı janmız, adasamız, mısal ushın, qátelik qılamız. Onda, mısal ushın, onı bir úlken qılıp sensaciya qılıw shárt emes. Sol aytajaǵım, bir onday menmenlik bolmasın, inshalla, aramızda bir mehir-aqıbat, bir sıylasıq bolsın, inshalla, sol aytajaǵım. Sol, doslar, eger mına usı balalardan, mennen qandaydur bir qátelik ketiwi ya bolmasa kimlerdińdur ústinen bir kibirlenip, mensinbewshilikler kórip atsańlar mennen, maǵan jazıńlar, álbette. Sebebi sizler meni tuwrı uslap turatın sizlersizler. Men hám qáte qılaman, jańa Talǵat ta aytqanday, tiri jan, ıssı janbız. Búgin barmız, erteń joqpız. Sol aytqanday, házir tuwrı otırǵan menen ara-tura bılay qáte qılıp qoyıwımız múmkin da. Hámme adam óziniń qılıp atırǵanın men durıs qılıp atırman dep oylaydı da. Álbette. Aynaǵa qarasa, adam ózin kóredi. Eger sol ayna kórsetse, ózin durıslasa ǵana adam ózin durıslaydı. Aynaǵa qarap turıp, óziniń bir qátesin kórip turıp, aynanı sındırıp taslasa, keyingi sapar ol ayna kórsetpeydi. Ol ózin sol duwrıman dep qáte bolıp júre beredi. Sonıń ushın mende eger qáteshilikler bolıp atsa, Quda qálese, sizler durıslap turasızlar degen úmittemen. Bul sózdi ne ushın aytıp atırman? Bazı birewler aytadı, ana bloger moshennik, mına bloger óziniń paydası ushın júripti, mına bloger búytip taslaǵan, anaw búytip taslaǵan. Máyli, sóytip taslaǵan bolsa, hámme bende ǵoy, hámme qáte qıladı. Onı óytip taslaǵan, búytip taslaǵan dewden aldın qasında bir-eki kún júrińler, ırastan hám sóytip taslaǵan bolsa, onda aytsa boladı. Onda da ózine, betine, sen pálen qılıp tasladıń, sen tólen qılıp tasladıń, Arslan, sen jep qoyıp atırsań. Sonday sózler bolıp atır da búgin kommentariyada. Sen, Arslan, saǵan eki etaj úy salatuǵın pul tústi, sen jep qoydıń degen baǵana jolda kiyatırıp kommentariya oqıdım da. Tabıladı, hár kimge birdey jaqın. Sonıń ushın, doslar, usı balalarǵa eger isenseńler, inshalla, amanatlarıńdı tapsırıńlar. Bazı birewler bolıp atırıptı, Arslan, saǵan pul salmawım kerek eken. Haw, nege salmawım kerek eken? Meni bloklap tasladıń. Mende basında sonday bolǵan, mende klyuch joq edi, házir kópshiligiń bilesizler. Kim tazadan kirse, klyuch berip taslay beremen, sebebi bir-birin bloklap, bir-biriniń ústinen jańaǵıday húkim júrgizbew ushın. Sol gezde birewlerinde klyuch bar edi, ekinshi birewler bloklap taslaǵan eken, soǵan maǵan qapa bolıp aqsha salmawım kerek edi dep atır. Eger, doslar, aqsha salatın bolsańlar, fi sabilillah, Allah ushın járdem berińler, bolmasa qurı xoja kórsinge, pálenshe ushın, tólenshe ushın, Arslan ushın, meniń ushın, ya bular ushın bermeńler, Allah ushın berińler. Keyninen bergen sadaqalarıńdı, bergen ihsanlarıńdı men berip edim, bermewim kerek eken dep aytpańlar. Eger onday dep aytatın bolsańlar, qurı sawaplarıń kúyip ketedi, qurı qıynalǵanıń qaladı. Qurı bergen aqshańdı bala-shaǵa jedirmesten basqa birewge bergenleriń qaladı. Sonıń ushın, Quda qálese, hám Másláhát mına endi jaslarımızǵa bul gápler kóbinshe, sol jańaǵı mennen narazı bolıp atqan bazı birewler jas balalar, eger jası úlken adam bolǵanda, bir jası 40-50ge barǵan, bunday gáp jazbaytuǵın edi, aytpaytuǵın edi. Sonıń ushın, Quda qálese, jaqsılıq qılsańlar, Allah ushın qılıńlar. Álbette, Allah ushın qılǵan jaqsılıq, sadaqa, ihsannıń sawabı Allah taaladan álbette jaqsılıq bolıp qaytadı. Eger maǵan men ushın berseńler, mennen qaytpaydı, doslar. Потому что men bendemen. Birewler aytadı, adamǵa jaqsılıq qılıwdıń keregi joq, jamanlıq bolıp qaytadı deydi. Duppa-durıs, adamnan bazı waqıtlar jamanlıq hám qaytadı, bazı waqıtlar jaqsılıq hám qaytadı. Lekin biz Allah ushın bersek, Allahtan álbette jaqsılıq bolıp qaytadı. Solay, doslar. Hámmeńe raxmet. Eger aytatın sózleriń bolmasa, Quda qálese, videonı juwmaqlaymız. Ya bolmasa, kimler dawam etediler, dawam etiń. Quda qálese, men ózim kanalımdı juwmaqlayman. Hám de basqa kanallarǵa aytatınım, Quda qálese, sizler menen keyingi videolarda, keyingi toylarda, keyingi proektlerde, keyingi usınday bir jaqsı dasturxannıń ústinde kóriskenshe saw-salamat bolıńlar dep qalaman. Hámmeńe raxmet. Raxmet. Xosh, saw bolıń.